Mwanchumulili karibu sana. Litukone liye Jumatatu chinsa chia buto kirega jideka chinsa ne moya. Bono morogoba kirugo kwaliga ni yasomo robuli kurunga Kilimo High. Yokoletwa seule nilibagali nene ya BioVision Africa Trust Africa. Yani emu robuli mu yakigimo mwanchumulili libugo kora libaga lioko kora obole mibole moya kurunga Kilimo High. Obole mibole ne faida. Yani ayomole mi nganu robuli yoko kwali baganga gwabere go kolema gwabere go tuga bono toba isego tuga bose konyora sana kulendole mena gutuga nandi kwanyora gento kubika mboto na kubika mesa ase faida enene amona nchase studio neto amuno munyagitari daktari Peter Mukaya urumu manyi mono nandi mutaramu bwatu manyobo iga urachi kutumanya amangana mange igoro yumurobali iga na lero netugo kwanira asinga nenenga neki ogutumia obwoyo bwukwero selia organic fertilizer eligera gukinia riba gose gukina chinguru chine na chiriroba na korosia liroba libeligia mangana maya kegema nga kitoko kora tukiniri roba aso gutumia bwebwo kweroselia ngomala tanda sembe mwencho muligerali no motegerali ekiroko kora nkere keke ligeli na mberega wa screen 0741 5838 yani enoti isano na ibere inye eyemo isano na isato isano na ibere isano na isato enambene yaki tulikere ujumbe gendako tulikere ujumbe chia uchinyingi ai numole mino ugata maswali wakoro boli miloko nyora sara lika ujumbe yago munyagitali mutarabu na bwatu manyara chikukweranelia na ande badana bugwa kesimya sokoboli na komenta AMO ACMO karibu sana daktari AC studio totebya Samuel Tainingo na unaga daktari okwane usikie maikigo change na suru kwa neligera abantu bakwigubuya karibu sana bono karibu biamano ndosariga sobo njika station ino ka ilaga tembe ngere to kosalie asa mangala kolengana no polemi Kilimo High. Oh yes Libigana whatever njenda kitali Peter Mukaya na wambate ukagani boko manyia bantu bamintoba kulima ngakimfaide kiera gereto to kulima kwa organic yani kuliko to kutumia ubwe kosalede bukarosalia busubuli bubwate obamoyo Kilimo High na biamano. Alright, wano mwanchumulili no mwanchumu watagarali eyokurunga Kilimo High. Oikeretu kwanera Kilimo High inyuranga numurobali ogokoletera obuli mibule moyo mwanchumu watagarali obuli mibule moyo aseki nganigo kwali baga kegema asukulema nabo igogokora obutugibwago asukwegendelia asubuli mibule moyo. Buno daktari karolero tugukwanira gukwanira mangana maya using organic fertilizer to improve soil health. Go tumia obwebu kweroselia ukinieli chinguru chili roba na obonyama subweli roba bono ine ninki ekeiga tokuruka katugo kwanira gusinchire kichi achukinia liroba asukora siruboyo bukwera seria biamano asili tangani kabisa libo lile neto kwento kuboli dinga inki ekogera bono to ikirase ense onsi ayabara iwa Kenya amo na abandi ba Afrika ngima bararenga yabeire nengenjo twanze ko sali ubuyo bosito ke yubuyo boli bo koroswa bokurusu ko bwatere nengenjo ne jawo NPK inki ekogera inengoki inki ekogera ekirenga keyo abalemi baganiriye kutwara ubuyo bobonya bokurukwa Kilimo High esa wenene linga yarole kandiringa asa matuka abere to kwa ndi miaka yabere bono 10 na zaidi wechibosio ligeso lyabere ligokea abalimi bagoro boyo babeka mugondo basimike bimeli lakini ligeso emiaka se miaka lyarole kandira sobotuki gosobo lingoli o ligeso ligokea no nyino bwewo ko ende ko beku buli bwa kawaida bwa kale na yigi kale bon toro ya birenga engineering to ncholelie to anze kutumia ubwe korosalia bose ubwoyo ubwate bwe korosalia ubwate bokorunga Kilimo High ubwata bo moyo
tiantiere kwa sabon. Alright, uru mwenchi buli linga kodre introduction nyuranga umuru buli kurunga kilimo hai ubuli mibuli moyo unokoletwa suri na BioVision Africa Trust kubwata na BioVision Foundation unamuru buli urasembe kurunga ubuli mibuli moyo usikilimo hai amona into studio Daktari Peter Mokaya bono libuli na buliraje why is soil earth nkiekora liroba libuatobo afingi yalirye ngencho nikiekora liroba libugata afingi yalirye ngencha somuremi gosomutuki yoli boli yalinje kwa bolia gosena bali batakarate naye mbuli tumu yekta okay namba mo kabisa unatwata inche no munyagitali bwa mwenye bantu litangani lakini sasa mtukula vera kolega asieba no zaidi ya miaka ange 85 tonyolenga onye botakiti mwenye bantu atwara afingia oh yes na anda atwara faida asobulimi ase afya yaye asokulimi wikatorwalie usitogwenie liroba ya ibona yaganire nga inki kilito gutumia komenta obotobu bwelirobo egere rutwara madini yalia gosendagerelia erengia ase bimeli ase etugo na ase intwe mwenye bantu balitokulia ndagere iyo na letwa nyonya na kiki ka totanga totobono toncholelie twansokora obulemi bwa faida ne faida igere makabere igera ase faida liya besa ne faida ya afya yes abono daktari na montale boliri swali na ba montara chiboli swaliga ubuyo bwo kwa rosel organic fertilizer mburu byo bwiga mweta abantu betura kwano ubuyo bwo kwa rosel onyoleta bwa tubo manyi ubuyo bwo kwa rosel mburu byo bwiga na nasi kiburu bwinge nchenene anamono ucha sabalimi borongo rwabusi biamono tigante wenga nonya yalwe kaninga nege ntukia chire kegeni ubuyo bwo ukolero maene walitu amenyire miaka ange taimeke na tu akina gochaiga obuoyo bo na bubuli obuoyo buli bwe chiombe osachi mbuli osachi ngondi one chingoko tu agatumire osubwa ngo ko osumekere ndagera ye krobu ya buoyo bwa bekulirobo bwa tobo bonene sana bukacha bukasira andega tige miaka etire meronge bere tato eneiga tuganza kotebiwa nga tumi ubuyo bokoroswa bubwate bintu na NPK nga na boko garali li gasalia balinene iya beto mana tukatike chingenjo jicha ibo ndokora kilimo hai buli ubuyo botangani bwalenge kurage lilirobo ntati munyu kabisa ubuyo buli bwe chombe chingoko chimbuli nechingondi ihunu ubuchawu buli chabu ngombe chabu ngombe byonsi ubuye bulia ubwalengo soliro boime bwanga ebinyinyi biriye biriro ebinyinyi biya teyibe biriro boime bya manya kuyibya gokabyegota bya manya komenta ekwerende obotobu endagere gusumekwa yama wetraso kunyenda kwase ebinyinyi biriye living what we are calling living microorganisms lakini wono ubuyo butanga ni bono twansire ko keirigesa ya igobo goita ebinyinyi biriye yurirobo lakini byaragelia emelie ye kemeliyoka which means nga engakibune yakogenda ebinyinyi biriye birorobo na biya gukwa ye eko maanisha nga ogoro ubuyo bungake ubu like NPK obe kemugondo egero twaligesa lirengena liria osomentake umonye guikeria bona abatukibanyolere nga tasokogenda ngenjeyo no boyo bokorosubwa bokoro kwende synthetic fertilizer indoso ikande gati tutwara bokongu konyole ndagire isaine kurageri monye bantu na namba ibere utware surplus yokonya na korosie faida egere ngabona tuhaze koranga tetoligi enchere yobuwe gwechobe ne ebintu bire moyo tobe kamo asike songo to package egere tobonie to abalimi basangana niye no bonde ngoro bwa kerero ndiko polibo koni ko chi NCPD depots egere obotobu ne chinguru cheliroba bomente kane
egere kemeli gitwara chinguru gitwara afya na mwanya bantu bo igekera kuri ndagere yega atwara afya iyo ikobono obuyo bo igabo kweros obubuo kweroseria organic fertilizer niko borubuya asoko komenta egoso endagera asibi nyibiri bire moyo what a living bacteria eriye buchko konya lakini bono andage twaboli liro bali agusi kwa nangero liro bali agusi bia mono muntu nsarigo ekinege ento kiaberege gie kolento bukumyo konene sana gusi ya ito eyere county cha Nyamira na Kisii county nonyamba libande bali diaspora oh yes na goja Kitale na Washingishu ni ntuto korageria endagere nyinge kuchesa bakanya bonsi oh yes lakini bona so tukubwa kolirwe oh yes yarore kaniringa lire bali ito lyansire gosalika kimombo togotabanga lyansire koba acidic ange 50 mo inse mia 60% oh yes lire bali ito lyabaire acidic ekinege nte kebesana kumaanisha nga liro bere kalira acidic ndiriko twara bimelie bibwate chinguru na ndibira ragalia abantu ne sababu ya galiro bere alenge buya lianze ko acidic yani lianze kusaleka na senge cyo kutumia amoyo waso boyo biga tokuru chiduka bukogorwa conventional ina len komenta ke wonta benga bali ba hasi kutumia boyo mbaka kirete ngambole nto bokongo lakini bono tianta bega buno munyagitali wa munyabantu nabona save melia ekero mu birore acidic ekite igo gorwalete igeta kero mu birobe alkaline acidic alkaline igo gokoranga liro walianze to change from alkaline uchi acidic igo kwa asikonyo buya wanze korwara so liro walieto lyakoleki lyarwalire lyagusi liro walieto lyagusi ndirwalete ne lyoko lyokurwaria liro belyo wono twalimanyire kutumia ubuyo bwe koroseria bukoro kwa Kilimo Hai and organic fertilizers wanjimulire mbonyo nogotonyora inyuranga turamonere Peter Mukaya daktari ase studio murubuli mogi mokurunga Kilimo Hai nobule mibure moyo yani buli mbwate faida nabo igo umurubuli okoletwa sore na BioVision Africa Trust kubwata na BioVision Foundation eyamasemo asiri bagali nene kigima kone kigayu muri minaye nkonyo robo semyo boiga obasembura kweli bagali giya su kwegendereria nabo igo gwikini asokonyora ligi saligi ya nendagira iyo kubeka asemesa bonanki ogoro mwanchu muri lino motegerali ngagenda gutulikira ujumbe nabwo twakira esimi inambaga 0741583878 nkiyogokora buli ngoli swali ayino mutugiole no mulemiole kwalimire butambe okikole magose n'ikieka kinyinge tulikonyora ndagira turamanyime chando ekogera daktari no alegaiga omuwanyu bwato manyikigima asamanyoro boleme bono naenda bokubuli aguswa kesimi ya masemo asugu kwa 92 aiga ase studio bono daktari watabanga liro bali agusiri abere acidic asikaunti cheto chagusi bono boyo bwe kores bukweroseria kerukubuligirelia nkieke bokoleta compared na buli bwa synthetic fertilizer gusubuli bukugura eligera abantu baitu bamanyenga kibakobonyora nki gatikero kombea gatia muyaba arakabere ono aso tukibwa ko mbiyamana sili boli elio anyole kaniringa obwe kweroseria bubwa teto na mubwe kanu gubwe chombe gosechimboli gosechingoko kabo sangana nebintu binde buna endageri atikaire keroboko bokoro siku ngenjiketo botobwa chemical botobwa ti kegusina da chemical obwe mo alkaline nata bali tangani acidic negento teyekia alkaline bono yekero kobe kubwe obwa seliro bogo konya aso kuyani acidity nse na komenta alkalinity yani yarusia se yarusia bulwaire yamenta ubuya igono wono nada somo kulime kero kutumia wanza wo transfer kuru kutumia boyo bwe kerero kutumia boko Kilimo Hai liro bali ko bwena ngaki ebinyiye bye biriko yabiro liro baime byansira okukwa bona bikoboka
bia magwanza kubusia lirobo salia na komento botobu no boyo we gabone kero kutumia myaka bitatu wike myaka ne yakora ncho manyano mukulimande nimbwate omugondo nengo korando organic farming mosuko taira ro nimbate bia sere mutumuligererie lirobo likubwena kwanyora na maboba akoze ansire amaboba ansire korokana akomera ne bintu bitale ngoro na ji kwende njiro to ka chinsa na ladybird chansa korokana bono igo lirobo na bolinga mwanya bantu na boli kurwara usilibwene onye wotete kubweni mwanya bantu chakera kubweni lirobo nkurura lireka lira acidic igo ndiriwarite ngangeli nyole kansa lirobo likwe lirobo ligukwa ono igo nchara yachire yona hera siritiana tira kabukera basoko bwate ngencheyo liswa nkagere ligo chandiringa ki ono boyo aito kuja kawanyora mbaro na kikinaga nibona abantu abange ugali bachakiri kubolinga ki sources ngaire tukurusha abantu matukete bisusu chimboli echi totebingwa yubuwe bokuru nande ase bali baligere tigali oli abantu bali kali bare no boyo bigo kanike batama ina bo bali nabo biamaro oboyo bo okoro maene na bubuli bwa kare bali abakoro baito bamanyite bali ngutumia asokora lirobo yageranga endagera yagatukire engiye isaine nande bawo ndiye yende nande mono endagera yekere kuliegunda mwanya bantu nkolentera afya endagera yekuliegwa ebwato buyo bwa kawaida ni bwata madini kita konyo mubire gesongo to ka zinc magnesium ne chinde chitayobya cyagere kero mubire okina omwanya bantu utwara mu twanzire ko ranzire comment kana buna cancer buna sukari buna manyinga yoro toko ka hypertension na mwanya bantu nebintu binde binge so kubweni liroba ne na buyo wa kilimo hai negendo kiengenjo mono tiangirolere aze afya neligasa linene lirobo lakini mono na ase afya neligesa ya mwanya bantu nanchire daktari uira nasenka unayumulemi nando yomubu abali otumia organic obwato okokora organic farming ote yumulemi ogusi ubuyo nkagali umungina nali bono otegerete omugaga naro tegerete umusanaro tegerete ngakia gusangirira ubuyo bona nge yakoburusi biamano ubuyo kero muntu asaba gusia bange obwate ngoko no bwata chimboli gose mboli no bwata ngondi gose ngondi no bwata ngombe gose chombe mwana nguruwe njia kilimbara bakabwata chingurwe obinte byose bekamo etugeyo osoko sangelia lituko asili tuko gose obeko boyo bwamo no bwira seketo botindeke osangana ni amaraba oganye none wiki amosi wikibere umaya kuburushya karubu ayire watolibera umanye ko bikamubondo endagara yana byo kobuya lakini wona yakirase bali bale gusi mbamanyete na abanyira bali bakorake na baka bakoro mbamanyete nka abatu akakomeire wososumeke bituma kiba engenjeyo bakiri bona babake bazangire chigenzi ne millennials mbamanyete nka abendagara yakoreki yakomeire iwo igorero abayiga bakega akora umuntu mungina gusagire cyabwiri kibunda ne kimbuli nicyo hakoto mungino usalikira mutu igono nakikitote ngabondo babulika ki abande babulika ki aitakitali ubuyo bumbo isane mbekere ekemo chiekaibere chiekaisano chieka 10 gosanye kimbwate inga kalimbete gose naroko mbwa chieka 50 ubuyo bumbo isane basi kwambuli tanga liboli omungi nagusi no chaka ke akorobe ke ochakiro mugondo sechisaka chaka nelinagu onyakobe oligererie abakorobo tobubu nendagere kobe nyingi na ningi no nase chibando ne chingende lakini wona se bwate mbegonde menene abuno bono kilimo hai ya cheire goitera se mupango yo ba vision trust na ba vision foundation yo ko package yani ko be kamu boyo we gusanga nebintu binde ime bwaro asubo bwabe kwamo asikunia oseme buko egere bo nigwe goitera se GNCPD
chidepo asora agende ase agrovet ose ase chidepo program ye serikali bwatabona ya fertilizer subsidy ubuyo ubona tokukwana iga bamento ngotoka bole ase chidepo ange chionsi cha Kenya tinga waikire gusibuye lakini morobe nororo ase okobekamo egero buyo bwa Kilimo Hai botoke abakulima baragore batumie nonya bagosanganania na buli bwa convention aso guchakira. Yes. Wanchumurigelia mangana mansu sana Daktari Peter Mokaya ne Ramona Intuga Igaase studio no morobolika tukuje kusangamo okorokunga BioVision Africa Trust ne kiko mbege koleta kugwata na BioVision Foundation aso moroboliko Kilimo Hai na Kilimo Hai no moroboli ogokwa obole mibole moyo obole mibubwate faida yani obole mi ayo monyene gukolema gogotuga gokora byonsinga kole nyomba nubwato gosemelia nga lige saliago buna daktari akwera ndiroro liragere naye uragirie family ya mate yago nayo monyene utware afya daktari nganiti uira na segadiga gwakwanira ekeratu gutumye obwoyo bwa organic fertilizer obuya buraso mubere itonomboro byobo bona ire n'umunyagitari bw'abantu obuya bw'omoyo bigamboro byobo iga nobu bemburu iboko n'ubwo buri bonde bwa obuyo bonde tokorokanga na bwa synthetic Biamono yo sarigo na kekio ekokera ko ali chibulili boli elio abantu base bayito basikumanya maana yeto bauti yo mbago tumia buyo wa kawaida ndimo aseki ase miake na berengo kolega sio binyagitari bonde range 85 na zaidi twarolire utukibwa kiringa afya ya mwanyabantu abagusi abakanya na Afrika ngima yansire kokea asengecho yo gutumie ndagera etabwati kingurugete kibwate kiminro kiribuna zinc magnesium ne chinde ugowato kebomba to koroka trace elements ekogera uboyo bwa synthetic monomono bubwate kiminro irenga isatu NPK na kende ya moiga chinkeigo chimeno chitakira somo bere echireza ID ya 50 eti chonsi chirasiriro lakini ekero konja kogendera gutumia synthetic fertilizers ebinyinyi biye biriro babikorosia bikobwa gosoliro babiyabusie byarosi minure chinde ebigokwa so iva kabona gutumia ebinyinyi biye biriro birosie chiminure cyo kisoe emili yekemelia ekyo engombe gose mbuli gose ngondi ekelie goso keli directly egena yo twara fingia o avoid igose otange gutwara ekurende a deficit timatina kwinda kwaneke gusi ekero bwate deficiency yechiminire cyo tagetemo mbwata kabisa olemeire umubiro wo naboko enda gutwara amanyinga igoro la hypertension urewe sukari arthritis ewo kirubwango na ndibone hazira kokana mono chikansa chianzira komentekana asenga je deficiency yeyo namba 2 uboli miwo tanganirwa conventional wa synthetics wa pesticides and so on ekirindagire ko sprayed ebintebyo bya round up ekarajigo saime ko sambaliro bo tokaite nganda isimbuya lakini wone bintebyo boseji kamikejo ne sumu ndake tembo tebinga utafiti wa kolire nande yarore kandire nga chikwerende bintebyo bibwate negative effect aso move tayiro rolioka ngo itabire binyinyi bye byaseliro bo byenye kemerie komera kyamera kitwa chinguru kebwate sort of plant ekenyenganyenge ne ngombe okeria tebwati ndagere sene mabera aye gusenya mayae ne bwate kasore yo ono gukore igoro mwanya bantu ntukuri ndagere yo twanyanga abantu bwati afengia ngote wanga akigiye ko chokoro jeito chaka menjere miaka none 100 none 120 na ana abali miaka sare kine matuka lero
okorora abantu nanto banyagitari twaze koroji kansa chatire chigoro amanyinga ibatire abantu babwate mibere menene esongotoko obesity diabetes chansira bone myakemeke echinguru kimwili mono asaba murana bagaka chansira okera lakini tita idiko ende tokiwe chimimono tizo tikana sovuyo na ase kilimo hai na ase kilimo obore mwe faida bokolente faida yeli robo ekemelia etuko na intu mwanya bantu wachimuligelino mwategereria mangana na mansua maya sana ngone nginga na bogenda kugokera mangana igase studio ya mwasema kuli gagu nimeti kuikiri nyumba gadi na buku bwati mu rubulia Segetembe television na Getembe FM bono muragoba asinchira bere kigma nyuranga na buku tulikira ujumbe ngo kwandili baga ura kwani daktari mukaya eligera aigase studio nye kuigura mangana maya ajebuli ngaki bono kaki daktari mangana kwateria mansu kwa bono no mubuli nga kutoka na bago tebia lakini tuwe banga kie namba yesi minare yurase screen 0741583878 yani enoti isano naibere inye eyemo isano na isato isano naibere isano na isato keruwa kinambe yo ogotukira masama gatukwani kwa no yegitaliga okobo semyo bugabwabo sam utaligwa kanere kende ayumulimika gwabere mugondege kege tambe utaramanyanga ubulimi bwago kango mbubwatege ntugete kango konyora bukurunga bulimwe faida asugutumia obwoyo bukurunga organic fertilizer obwoyo boli bukweroselia kusangelie sike chabu bate bagali amune bitubinde kurwase tugo eligera ogenderere buyakigima wancho motegerali nono chega igabange sana basore kulika na butu akira bagonko boli simu yago ekera gotobenga agotenga lile na onyancha akubuli nga daktari obuyo bwegabo no ebintu binde mbiroro bunabono chisese nebisusu biro bimbi bwato obuyo oyiraniri liboli linde gawo yagotebanga nago kiresana kurumanga oyiganere Albert Ondie kikurumanga na aroli munyagitali ni mumanyeto inu muri myigi ata biamono mzaratema agotebanga kwani daktari salimia daktari bwana Nsarigo ametufunza zaidi abangana unama ya sana lakini organic farming irenda moya endi yakucha kucho organic fertilizer ya endi yakucha kucha busongo nara ache kusikose aba ntoko rambaranya nyora kusi mbaigute banyonyore na ibono motegerali dobatili bagali kwa na into emasema kusotulike ujumbe ya maasema igase studio akatuke kusangamo naye ebono morogoba tuwe banga organic ekorokunga o kilimo hai ekoletwa sole na boigo na BioVision Africa Trust na BioVision Foundation kubwatira na bono morogoba konya kilimo hai gusobole bole moyo daktari chisese ebisusu ebintu bimene tuko bikuruku lakini nde tuko njonsi buli bwatu bwoyo bimana seli boli elio baboli gandochi baboli bya na igule ase chisese asengecho kurwasa veterinary chisese nkutwa chira maroira mangake tinda ranche so bwoyo gose ekorende yani the waste products chisese chikutumika so bwoyo na nenkagete sababu ina sengecho risk ya maroire mbalimbali igo kinyesi cha umbwa taimono chikola so bwoyo lakini ase bisuzu oyo kwana kabuna kwande gente kiasana bisusu mono urine yani amachali yabo nabwate chi nutrients chingia sana oh yes so umuntu gotukeke ebisusu bono tubwate tubwate ubuyo buno boiga bole in liquid form yani bole amache okorosia ogenda osanganani osiarera sebimelia gosasiriro ende onyolenga oh yes liga selia yakoleki yamente kaneli tokoroka foliars and biofertilizers amangana ama daktari so ebisusu yes wonomona samacha libisusu na ndeti yante wenga namba 2 ase tayase tukoyoka lakini ase endagereria liru yakulirwe what we call vegetable matter waste products kia vegetables or plant matter na chiracho na vachikorosi part of what we call organic matter charo subu buku rosalia usabara rosu pakiwe
and nyimbire tokoro kachi wamso nga tokoro nga emiosi emiosi na makonde emiosi ya makonde emiosi geko nga vami compost baliwa maetake kwangeli basire ko ntekyo emiosi iyo nkorosi yero buyo amacha ali kachero siji akolire ubuyo uli nkorosi uli kwa packaged wa kuchi container wa concentrated wachi wasangana niwa washalire sendagera ya makoraki yabumbucha kuchikoro yatora material dimension igo nechingencho mbalimbali chire affordable chire ligo libiko jalekana abantu bakalemba kamanyirake lakini bono kusanganania no nyene so chikwende chi insect chicho chindi chikutubiwa chikonga sojo fly lakini tatiko into technical details asabono entekene nenkelinga onye tokunya kwalosali eyo manabuli boli yabunga ki amoya hiyo organic ya kilimo hai ngotokale usi nkolengi daktari utere ringa au common ya moya ya gotoka organic tikangumbuli simi yo montegera libono morogoba igaisimi ndabuguli nkega 0741583878 kwa daktari mobuli boli usimu akirimbi ya mona kwanyera basamyo biga no bwabo sumu nchumo tegereli no mwanchumo ligereli asingi nchande tayurabo nyore gutatika gaiga gatebe television na bogo chiragabu sotali gwakanira kende asinchira benenga ainu mutugi nandi bintu binde bintu tintukugani ligesa lituli abalike 0741583878 kwa nangona intuga iga asi studio asumu nyagitali iga Peter Mukaya daktari harakure libuli ya gudu bwatega na mundu chumuga ndra kuchubugo liga iga tukwanira bono emanse moga ko nyota zebinga ine ngaki organic common iga organic nga yere ngaki au common yera sugusi karibu sana ndio maana ono asu otoka namba moja mkwabo linga mungu na kusia alianga kiala nyoro boyo oiga teiras mubugole onye kubwate etugo abangina abagusi daktari daktari yes abangina abagusi no baara baga nitikomanya manganaye kango toigo Gatemba lo go ahead abangina abagusi daktari Gatemba lo baga nitikomanya manganaye kango toigo kayiri yogire ndi agona itwego set TV yago tukwigubuya Gatemba suka korwa set TV kwara 9 bano nare koboria wasukire korwa set TV nare koboria ngaki boli bano obasemi umwata n'obujo wana ngaki obwo mwata ngatu gobe kengoro nago tebinga kyogokora kwa boli elio nari gure mbia muno sana bono kanya daktari gukwira niliali aya ngayuwaka kurwae ngokwana kurubirongo bagabirongo ngora birongo omule mikuru bironga ko buli buyi bonga yuko bobeka mpaka buchiko konya daktari 0741583878 nina mberiga wa TV yago tuakire simi eligere masemo na yuko no munyagitari wiga bwa mangana ubulimi umanye tubulimi mono na ndogo kobo semi wiga bwa busa omunyetega gukule mechi bando kusene chiyeka chinge kwa kasuba ndo busidini kwabeka chindi chako chako ngeragali chako chiera asinjuta maitubu uyo gutumia ubuyo bwo gani kifata raisa ubuyo bwo kwero seria nageko daktari aligaiga as studio aganti kobo semi ubuya na ayikagwira mangana iga daktari gonya kontrabuli ndega iga ile liboli biomono oyo mintaso kuboli kia igo nata bali tanga tiengiro renga onye tokunya kwaro buli encherege koro ya karosirwe bono ekyo benkero ya kolega si amuna bantu amane grupo ya Vision Trust na Vision Foundation bakoro Ofimax ne kyombe kia bali bakorosio buoyo ubona kwandire bone gorao bako package babeka chigunia 50 kilograms una buoyo wondo bwensio bweki sasa usubwekerero ubuoyo bono asekusi intora bwekero wango lakini babeke chidepo chia central babekire Muranga babekire Kirinyaga babekire Embu babekire Machakos babekire Mombasa Moigwete babekire chidepo chia NCPD aso buoyo bwa kawaida mo wa subsidy mukugora kurwa usimo kwa kurwa bono intukusia na kiki agalire in partnership na Gatemba TV mutara manya mutu arukugania munta kwa kintu tora manya ngaki yo kolega oh yes
ikobono anje kindo mo bali bali rura Nairobi nali ngaki abantu baitu bagosira kuse manyole yentike kia ya mbeteri yanga ngiche mbaerese ngakai akanyamankara age tinya kaya na ndo bwento koraki enchirerega by Vision Africa Trust ya leto bwansu yes bono iga aso utako gorobuyo bono uraba nyole nkisumbu depo okole mane mbreka usi lakini bwango igantu bote merobelio wetara serikali na wetara kiombe ya Vision Trust na abantu of Max korento buyo asa county chetu kiagusi county yao songo kisi ni county ya Nyamira Mwana mayasano mwenchu motegereri mwenchu muligiriri asinchira bendeke daktari Mukaya Peter nero gotomanya mangana igangitokole ndaliro ba asubu ibu kweroseria no murubuli mugima okole tosori na BioVision Africa Trust obwata na BioVision Foundation as studio kirimo ha ino murubuli mwenchu muligiriri yani murubuli ole no buya anga obuli mibuli no moyo usubuli mibwo moyo obuli mibwa te faida ayo mwenyene boni gankagu no tukite ngombe yago akambuli kagu tukite na kangondi na wata daktari neba kama bakuja kusangirira gukorora ubika kando nandi unabunga ibona ko ubika moteli ngo ninguru makuri manga yawo kora aso tabanga giko borosia na bora ali mingoro enke ya kuwata kanenga kiwiwa bongana ora ubika ime bora toba ekero toba ebinyi ya bi comment kana na no sangana ni neiro na maraba makai kono bonyasi boke otibula toba at least 7 days ama tukarenga atana abere ekere na lubonchole kwa bonchole enchenere tora somani abantu bamanye ekere bwayire umayeko borusia boke bome karibu mire umaka ndo sialere mugondo ake ayo batali boli enamba ya USB gego chagati kanye buguli mwanchomo ligerele 0741583878 daktari gote biringa genda yo sangire liyo boyo boli ene chabwe liyo burukani obeke ngoro ime elgero tube yego batali berera oyire mugondo amangana no bosemi bya daktari kumbe kango tuanyire lige saligi yani tutamanyete libuli ya ondiri lige go sokomenta kwa go twakirenge simyo motegera libono morogoba asinchira bena sinambe yure gagwa screen akangesimi elgero mo semyo igubwa to mayomo nene amuya yu ataji kucha gusiga gocha atoka nganero manyire mweta bangena barabolinga ki bono nkuima kakuruganga ende mpaka Nairobi usike sumunju ko boro bwoyo biga wa organic fertilizers usinguja akakurero seli ubwichombe n'echimbu n'echingo n'echingogo kora bagusiba tugete chingogo chinyingi watabanya no mulimi daktari tunyure boli bwa ngayibo kutoka asinjira bena katoka ni tumo tagarali mbiamono yo mintonza riwo ono no mochakano toya kumanyana egere tumayanga kitu bwatrana abali baba somini maita bali na bagenzi na millennials ke abali mitinga na banda bakoroboka bareke kolyeito abali mi abange ba tutagete abantu ba hanso korobolimi obolimi bwe faida bado monte kabisa abantu abange bona bale Kenya n'abantu nganchira daktari toyigoyo nkiago teba getemba lo Getembe. Alo? Karibu sana kwa nomu nyagitari. Alo Getembe. Omusongo korunyanjera. Omusongo nomole miole emotugi. Omolemi. Karibu sana kwa nomu osemi ga igubwa to manyobwe. Wana nko moboli. Mbona na kirese TV na ikereire gati. Engore ya kera kwale mire. Wabe kirobo uko burukanyore binto binde na kera ya kodre amasukata na beraje no kwira mugondo dare naliri swali lya liboli ligi yomusongo mbye muno sana mawuli mayona anaro gadeti umatatima tinubati lyago aligaraya ne lya onsi 0741583878 kwana 92 gaiga daktari aliga ukomanyinga lindaliro bali yago abangina bono muri gali kakwakire kona mugondo ukikokesa onyoro butumo bukwa mubo chondo businini indagira yago sinili abotoke editoke likwa mibige ebintu giti bitagara mugondo ukuminga nkieke bono basimbu akirega organic farming yani amangana ubwebu kweroseria buli bulyo gane tia suko manyanga ichini cyo kirabo mbole mugundo eligera kweta subuye boli bw'chingoko chombe ni chingonde ni chimboli onye gukunyolinga BioVision na Africa Trust kubwata na BioVision Foundation na uba kwa letu murubuli kurunga kilimo hai getabalo. Alo. Karibu sana.
na njire na kora lero muralimbi yole. Mbia mono sana, karibu kwa na numu nyagitali. Ente ko wole mna gitali ganje ndose babuka Kurkaimosi. Karibu sana Joseph Kurkaimosi. Tigango mo wole ngo woyo ukate wole asiki asitoko ro we serikali. Obumbo ngaikira obuda igana ndimboro. Mbia mono sana, nandi waikire kose. Mbia mono sana Joseph. Mbia mono mwanali na kwa runo ukate kawe. Asante sana sokoranga toko sekana, ina eseka mbia mono. Na seke. Alright, wano mwanchobo liye ngando sia sole tuwa kresimia set television ego kubwatira korwa kusaso kubwatira libuli lya unili yengencho ekerongo ndiwe telivakalia mabuli omunya gitali yabwata machibu ubuyo bukweroseria omanyete igwa daktari abalimia bange gusi niho bago korumo kisana umuntu akubuka chiza 11 cyamambi uje kurumo gondo saa 12 cyamarogoba lakini igesa ubwata busa nkiyo muchando oyebire nga ubuyo bwokorosiri rubanduro bokungo bwekweroseria organic for the rice na uwo iga omunya gitali ya kwerra bono morogoba 0741 583 aya sotoro chikurwa kwana ngona intunga inguliboli ya undirieliga nigogo tugaga alinyi gogo simeka kwanyara kende nkejo mugondo getebalo getembe Balabala mume higo tuokido. getembe Hello. karibu getembe karibu akoranga uyeraga kaliko seka kimo koratama nyetingi toko korabono morogoba kulinda asante sana sinchira bene kigma nando koranga ngwete ngage nderuge talingi yaya itoga okay asante sana shukrani sana 0741583878 nkikeli ayura kwa daktari tunanga samubuli ababu ulili temangu kwana karuchiko mnyoka ya chinsa alafu baadaye ni chikubulia moigato kule kuruga mbia mono minton sariko Dibo ndiyo ya moya mabo alia litangani nga yo kole bukulumu bwao mbwate ngokora toro bukulumu Kajiado inkase itoke merakuru halibo tutu Nyamira Kamagambo Kisii County alinyabigeke na Mongoli Eskim na ndubwate abakulumu bande bakeba bali gusiga iga nda chetingo kwa na maleta basobono lakini bono onye tanya liba go chipusio naona antora gambamo egeremba tavinga ki namba 2 na iwe nga ko ninko ko mayanga ki ngaki oboyo ngaibura atoke asobono na otora ba chinamba gotra se ba vision trust azora hakesimi otomiru oboyo mbororo mbolo chi depo lakini mbolo ike depo ya usi edepere ni ara sibone la kabisa ya segusi ne ya Kisumu lakini iwe good news omorobele nororo ase serikali wetera se program we ya fertilizer subsidy eye serikali ya nchani tayari ase kero boyo bulibwa conventional bogotoka oboyo organic na barumbo bororo ekere krokone guchi gunibere cha 50 kilograms chuwe wa conventional wako mubukoyomo o 50 kilograms bwa organic fertilizer ukinirigesa iyo none serikali yamanyire faida yo komento boyo buiga asili robo all right igo bwango iga ine is good news nona ora ibaito na ora beke pressure ngaki onye boyo bwa so ile program ya fertilizer subsidy inkie kokera wotarachira chicount chagusi na abande banyoli daktari tutakura tikangi gohiga getembalo getembalo 0741583878 esimugani tukuboli ibere choma ali choka igasinga nchona iburubu ansumura mugane tinga komanya ubwibu kulindaliro bamburu byobo nando ubwibu kumbe bwa kalikoli napaka afya yago ngakero gutumye ubwibu bukwerosalia obuya ebubwate no eli faide ngia somobere na sebimeli wikana sindagira chitokurusi mugondo nagero daktari yako insistinga ki ubwibu iga tuwe banga mwanchomuli no mutagala linga umurubuli okurukunga kilimo hai obole mibole moyo ogoletwa sole na Vision Africa Trust
kubwatirana na Biovision Foundation kwene kingayo mwenyene kwakolire ubulimi buli niligesa ubulimi buli moyo motegereri akubulinga how much is the fertilizer per bag irenga kusema kale kugorwa liboli ndo cheka iga alo Gatembe Gatembe TV daktari wa shamba, please can you tell them louder to stop spraying Roundup in shambas mpaka G-side chichipara cause I have had it is very bad. Boshon na bago taba kulele. Gatembe alo. Alo Gatembe. Namna gani tena? Gatembe halo. Ya yoko rega kalikoleta shida asinchira ya bene. Gatembe kwa na Gatembe alo. Right okoranga eyuteligo chabu na tuganeti kulendo mwancho bateli kwa elibagali yo mwali kegima asugwa ka daktari attach kukura na intubona morogoba ina 207415838878 bulingo liboli liago ligo chandire asesimi yiga akesimi bono yo mwali gaiga nga ine nkia yuraga ni asubu yo bugabu kwero seria munyagitali mokayo tota ire mangana mayesana gaiga murubyo kurunga Biovision na Africa Trust ko na Biovision Foundation asumurubyo kilimo hai liyo bogoremi bole moyo bole neligesali nene nagekora koigura mabuli gago chaga igasinchira bene bon daktari uyo biga bande bakanti kumanyanga ate banga kulira bali bagusyalire bintu biri bikolete portion ose sumu abande bate banga kulira bantu nawo batebire ngubuyo bokugorwa ono amabuli na yawo mbia mono asenge chege kagetinko enda buchime aseka bombo tota banga details tiante bega namba yemonga ligoli naro yo moino boli nga ligoli renga ligoli yo kugora elire ngaine no boyo wa conventional ligoro osendirinse ande kati yabo kegara jikapane jinge jikorosya ndadu kwa na malita kaiga ere ko Didi Master Safi Organics ne chinde mbali mbali jikorosyo boyo buno era kini asbono ende kenen kilinga onye serikali ke kwanje na yanchire uboyo boso ase program elia bokoi wasaba kulima aseli goli subsidize usimusa ataikogora uboyo bwaka waide bokuru wasaba kwenda bakulungu ngini ngabagwakana onye bokuru free boko so subsidy me program uboyo bwoganiki mboru egwe asaba lemi aseli goli rense wose utaruba sende yonsi amangana mayasana ndochenga oyaga neti agutwakero kweli Gatembe alo. Alo Gatembe umuralia bwa irire biya waire no munyagitari daktari Peter Mukaya bwa irire biya bana tata bwa irire keiba karibu sana mora bonga ni mbora kwa tera bona njengo moboli kata gitari gae suwate bamtimera timere ite ya kwenda nyabyoto se nene kimerere Lebona kandi kuma yobuli bulinga yuto yes alo obuoyo igwate bo tibe se no dia mskole ngana boyo bonde esa ulipole bwati yenye kwanka inti mutai kuyere ne muyere ni nyobo ulipo kwa kale kwa kirubuvele 500 inmo nkirubuvele se konare kana mbia mono sana Benjamin mbia mono sana hakura anta bara linga ingo sinyara rio singa ibawi kolese kwende yabo obisiyo yabo mbia mono lakini kuracha kira chingoko chiago ni chombe chirubateka ikira kinge daktari tunyulenga ki mbatungete chombe ne chingoko baracha kiroro sande daktari ngoko ajideka ange eye moiga nenusu ekekora buga kada usibira tukuri kuruga igasi nchumurulio cha sembeo mchumuliri Biovision Africa Trust yani Biovision Africa Trust kubata na Biovision Foundation murulio sembeo ba kurunga kilimo hai munyagitari Peter Mukaya neru kusangana ituga igami ya Gatembe Television na Gatembe FM karibu daktari mbia mano mtu sariko na ihule mbia mano keraga soko ngali bageli na ihule li yanda li abantu ba minto kinka ketinga chinga chabo no njisa inde tora kama mangana yonsi ko yose ko li maboli yonsi lakini aso ko ranke linga bali bande no genzi ne chimilenio bada to ko kulima obo boli bwe faida ikonda watavinga anyi moto kumanya mange yanda YouTube mubeke Dr. Peter Mukaya organic more YouTube video nchiro chinyinge kira basomi asamba ibere yo kola
onyo minto onsarigo gotaka gosokotali baka ambra anchike go chagaiga na gonde di gocha ende tosalie tosemanie yagara enengo yanene lingaki tokonye liro lyeito tokonye afya yetu egetogendera bosio. Asante sana daktari omuchumulira sinchondo chinga eno kumukate alensamili nda samangana mayechi sa ibere wikiraga gutia tokole murubulio resho na By Vision Africa Trust akubwata na By Vision Foundation na Kilimo Hai Getembe Television Bita Mukaya daktari na Rungamo na Nkurugwa Geoffrey Onsarigo bye bye wikinga kinde kuruga igase studio. Usie, bono.